我今次住咗喺距離哈德班只有幾分鐘路程嘅 campsite。早上紮好營之後，下晝我就行過去搭呢架好特別嘅火車上哈德昆。我預先買咗 Jungfrau Travel Pass， 已經包括咗呢程火車嘅費用。Here also okay. Willkommen bei der Harderbahn, Top of Interlaken. Die Harderbahn wurde 1908 eröffnet und führt Sie in 8 Minuten mit einer Steigung von 64% auf 1322 Meter über Meer. Wir wünschen Ihnen einen guten Aufenthalt und freuen uns über einen Besuch im Restaurant mit Sonnenterrasse und Aussichtssteg. Bienvenue au Harder Téléphérique Top of Interlaken. En 8 minutes, le téléphérique du Harder, inauguré en 1908, gravit un dénivelé de 64% pour vous emmener au sommet situé à 1300. Railway, Top of Interlaken. Opened in 1908, the Harder Railway takes you up to 1,322 meters above sea level in 8 minutes, mastering a gradient of 64%. We wish you an enjoyable stay and recommend a visit to the restaurant with sun terrace and vantage platform. مرحبا بكم في قطار هاردبان توب اوف انترلاكن الذي تم افتتاحه عام 1908. يحملكم هذا القطار في غضون 8 دقائق على انحدار يبلغ 64% إلى علو 1322 مترا عن سطح البحر. نتمنى لكم إقامة طيبة وتسعدنا زيارتكم للمطعم والتمتع بأشعة الشمس الدافئة على التراس المطلة على المنحدر بمناظره الطبيعية الخلابة. 欢迎乘坐哈德铁路前往因特拉肯最佳观景点。哈德铁路于1908年开始运营，坡度64%，只需8分钟便可将您带到海拔1322米的哈德昆山顶。希望您在哈德昆玩得开心。我们也诚邀您去参观带有露台和观景平台的哈德昆餐厅。本日はインターラーケンのシンボルマウンテンハーダークルミ行きハーダーバーンにご乗車いただき誠にありがとうございます。このケーブル式鉄道は1908年に開業し、山頂駅まで最急勾配640ルナーアルプスを一望するサンテラスや展望ブリッジ、レストランがございます。どうぞお立ち寄りください。10分鐘就上到嚟哈德昆 Top of Interlaken， 海拔1322米。哈德昆呢度可以接駁去好遠嘅山路，可以通到去我琴日登嘅 Osmeform 2137米高。如果有時間，可以走返轉10幾20公里嘅山路都得㗎。上面都好多位可以坐，睇在相機先。而我今日嘅計劃就係坐喺度飲下嘢睇風景。呢個咩嚟？原來呢個係上滑梯，好想玩啊！
不過冇人幫我看住啲嘢，唯有下次。等喺度開呢支法國紅酒啦。呢度可以俯瞰Interlaken呢個小市鎮嘅景啊！落山我就唔搭車啦，梗係行路落山啦。呢度係人哋上到嚟嘅嗰個入口啊！我而家就喺呢度落山。城市嘅山路就係咁，一落雨就好泥咯，地下啲泥好唔乾爽，全部都係濕泥啊，都係。好彩今日係好天嘅，因為我相信呢度都係涼土，石頭比較少，都係好似泥做出嚟嘅山，所以一濕水就會係水泥嘅路咯。但係天氣好，相信就冇問題嘅，行呢啲路。下面係咁。我喺度落啊，呢度就唔俾行。呢度都可以睇景喎，咁我應該，唔係行呢邊嘅，呢度只不過係落嚟睇景啫。睇咩牌？呢度係相，仲有幾多？幾多啊？冇寫嘅呢個，應該唔會上咯。落去繼續。呢度係火車路過嘅地方喎，會唔會上咗嚟？
公里。Sure. Go to the other area. That one. Just a viewpoint. Okay. Go ahead. I go Oh, to you go the that way. viewpoint first. Okay. 有風景位啊！睇唔睇到我後瞓嗰個位咧？呢度。另一個火車位。好似有車流緊嚟喎，有啲聲喎。1.5肥嘅，我都唔知佢幾多公里。有火車位啦，你應該走到1塊左右。好近啊！應該呢度落啦，呢度行到1小時。2公里啦。呢條橋好驚咯。嚟到碎石路落真係唔易，呢度上係好啲嘅。哇，好斜！我好似將會跣落去。先 OK 嘅。樹根，好斜。然後走呢個，一路接住咁樣直落，中間間車路。
睇下有水喎，呀，沙水嚟嘅。出返嚟啦！OK 啊！喺呢度出嚟，其實幾多公里？3.5啊！我由海拔1322米行到落嚟567米啦〜